Shani shagu hti na Grik Chyum laika, Mahte a laika, Kata Matthaion, daw ba 1, daw ji 3. Judas de egenesin ton Phares, kai ton Zara, ek tes Tamar. Phares de egenesin ton Hezrom, Hezrom de egenesin ton Aram. Yuda gaw egenesin shaprat ai, ton Phares, ndai gaw Pharet hpe shaprat ai, kai gaw hte nga i, ton Zara, Jinghpaw hku gaw Zerak ngu na byan da ai, Zara i, Zerak hte Pharet hpe shaprat ai, ndai gaw ek ngu ai, ndai gaw kaw na i, ngu ai lachyum re ai, tes Tamar, ndai gaw Tama kaw nna, shing rai Tama hta, ngu ai lachyum re ai. Phares, ndai gaw Phares, ndai gaw Pharek, i Pharet, bai, i de, bai, Pharet, egenesin shaprat ai, ton, ndai gaw Hezrom, ndai rough reading re majaw, Hezrom, i, Hezrum ngu na, Hezrum ngu na Jinghpaw hku gale da ai, Hezrom i. Hezrom de, Hezrom gaw egenesin shaprat ai, ton Aram, Aram hpe shaprat wu ai. Yuda gaw Tama hta Pharet yan Zerak hpe shaprat wu ai. Pharet gaw Hezrom hpe shaprat wu ai. Hezrom Aram hpe shaprat wu ai.